Orizaba, Leti Hernández es lo que necesitaba. lo nuevo es mejor. Orizaba, Leti Hernández es lo que necesitaba. Movimiento Naranja, Atrévete a estrenar, Movimiento Naranja. atrévete a cambiar. Na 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 na. Con Leti en Orizaba, Na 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 na. Movimiento Naranja. Na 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 na. Con Leti en Orizaba, Na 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 na. Movimiento Naranja. Este 1 de junio, vota lo nuevo. Vota Leti Hernández, presidenta de Orizaba.